No peb cov phooj ywg mus saib Hmoob cog pob kws coob tshaj plaws li. Lom zem tshaj plaws. Hnub no lom zem tshaj plaws. Hmoob toj siab cog pob kws mas coob npaum no. Hluas nkauj coob tshaj plaws li, cov phooj ywg nej xav tham hluas nkauj mas ib ntsis kuv mam qhia xov tooj rau nej. Coob tshaj plaws, puag pem tuaj, cog puag pem tuaj. Tam no, ob tug uas khaub ncaws tshiab tshiab no mas hluas nkauj os. Hluas nkauj tshaj plaws thiab tus uas puag sab tim ub tid. Cov ntawd tub hluas los xwb no. Es kuv coj nej mus nrog uas peb tus tub Thaiv Yaj na. Wb yog ob tug phooj ywg ua movie ua ke. Zoo tshaj plaws, tub Thaiv Yaj ua movie puag pem Maj Xawj tuaj nrog thiab peb mus saib Hmoob cog pob kws. Tuaj nram no, tub Thaiv yog tus lub kaus mom ntawd. Nej cog pob kws los tub Thaiv? Cog pob kws li no. Yawg yog tus ua movie nrog Maiv Ntxawm Hawj na, nej pom tau. Hnub no peb txoj siab lawv cog pob kws xwb os, ho tsis yog tuaj ua nrog lawv cog, tab sis lam cog qhov me qhia nej xwb. Cov no mas twb cov tub hluas uas nyuam qhuav kawm ntawv tiav 12 los nkaus xwb, haib tshaj plaws. Peb ob phooj ywg no mas twb cov uas xyaum mus ua movie nav laub hu nkauj hais khawv txhiaj tej xwb, tsis ntev tom qab nej yuav pom no na. Uas tib co tom no mas tib co hluas nkauj uas hluas ntxhwb ntxhiaj plhu liab ploog xwb. Zoo nkauj tshaj plaws li, lom zem kawg li. Yog nej tsis tau nrog peb cog pob kws mas ntshe nej yuav tu siab li lawm. Ib ntsis zoj no ces kuv ho yuav mus nrog lawv xyaum cog pob kws thiab seb zoo li cas. Tus tham tham pem no mas tus ua movie lawm os. Nej pom. Ho tus tub Thaiv no mus txog teb chaws twg los yeej tau keeb hluas nkauj tas li xwb. Saib cog pob kws no los twb tau ob tug hluas nkauj keeb no thiab na. Ces kuv thaij no rau nej saib xwb na, kuv mus cog pob kws thiab. Tsam peb tuaj deb tuaj ces tsis nrog lawv cog pob kws ces lawv tsis pub mov peb noj no na. Hais no. No tub Thaiv Yaj thiab los yog Raj Xyoob Yaj wb tuaj saib Hmoob cog pob kws, yawg cog pob kws mas yawg tshaib plab kawg li, tshaib plab cog pob kws nkaus tshaib tshaib na. Puas tshaib plab yawg? Yawg tham tsis tau pem li thaum nej pom cov movie li. Khawb qhov pob kws. Tshaib plab kawg li no yawg. Lawv mas lawv cov pem mas nquag tshaj plaws li, ua teb ceev tshaj li. Ua pem, coob kawg, puag pem tej los muaj tib si ho. Tus yawm tod tus yawm ua su na, wb tshaib tshaib plab tab tsis txawj tau su noj li thiab. Yog ib ntsis yog ua tau su yog kuv mam li thaij rau peb noj, thaij rau peb noj rau nej saib. Hais li no xwb. Maj cog pob kws thiab tsam tes lawv tsis pub su noj thiab. Ho yawg tes yawg tshaib tshaib plab, yawg tsis cuag hluas nkauj li, hluas nkauj cog puag tod. Ua qab los no tshaib plab kawg. Yuav tau tib lauj kaub nqaij npaum qab qab no ces peb los noj su. Lawv cov los zom zaws puag tim teb tim los. Tawm plaws tom tej no tej tus hluas nkauj zoo nkauj kawg luag ntxhi tawm plaws tod los. Nqaij, lauj kaub nqaij taw qaib tsa tsos ntawd qab kawg. Cov tom no tes twb uas rau tau ib tais ib tais no es peb tos noj xwb no. Kuv noj nqaij, nqaij luv luv no, yog no qhov nqaij sim ua ntej tso na. Qab kawg. Nrog peb noj thiab os, nej tsis nrog peb noj nej qhe. Ib thauj pib xib daj daj lawm no thiab, thauj pib xib daj daj. Tus me nyuam no tuav rawv. Qab kawg. Cov nqaij qab tshaj plaws li. Kuv tuaj nrog lawv ua ib hnub teb no mas hwv si lub ua rau kuv ntxaug tag li.